Jang, cuek batuk jangan cemturan kali. Batuk tuh ada etika he. Yang pertama, kena di masker, dipakai masker. Terus yang kedua, mendak di masker kalau udah di tisu ditutup kayak nih. Terus yang ketiga, kalau ada tisu, pakai tisu ditutup. Tisu sisa dibuang ke tempat sampah. Tangan tuh jangan lupa dicuci. Iya Bu. Oh, Bu, maaf Bu. Apanya Kak nih ramai-ramai? nah, baru bener. Kalau batuk kayak tuh deh, lain kali. Yalah, pamit dulu, Video ini disampaikan oleh Pemerintah Kabupaten Bangka Tengah melalui Bidang Kesehatan Masyarakat Dinas Kesehatan Kabupaten Bangka Tengah.